punde. Haleluya. Amen. Yerusalemu yako. Yerusalemu yako inaenda kujenga. Utoke Buyenzi. Ushahani hapa. Tena kuja kidogo. Unaenda kutoka Kinondoni. Hapo Kinondoni. Ile sehemu ya Kairashi. Yerusalemu yako. Yerusalemu yako. Leta mikono yako. Likasa ya Bwana. Mushazi twaha. Tunadugishe. Tunamudugishe. Abaho yara. Ashikamo tende kibazi. Mushazi twaha. Yerusalemu yu. Yerusalemu. Tunayubatse. Agiriki kundi. Agira sabwe. Kiganda chima chima. Isure kumuboneka. Mana ndamuheza gira. Wowe isaha. Weza gira wampara. Yakugaragare kuriwe. Yakukomeye amashi. Umushize mu kibanza mugomba. Ibisite rote. Haleluya. Ikiganza cyiza chima. Nasikia. Mkono mwema wa Mungu. Amen. Amen. Ikiganza cyiza. Mkono mwema wa Mungu. Cyiza chima. Mkono mwema wa Mungu. Kichakira kuri benda. Kuwa juu ya Nehemia. Amaze kugenda. Alipoenda. Amrani ntamba. Akakumbana na Tobia akasimama. Sanbalati akasimama. Akasema iwezekana. Kuja matende. Nushora kuanda. Hawezi kuendelea. Nushora kushika. Hawezi kusoma. Akikamuzokora. Hauna kazi. Na hanuzogera. Bakugwanya. Baramusuzumu. Ariko Nehemia. Wacharavuga ngo. Imana yo mw'ijuru. Izotuma. Atanifanikisha. Haleluya. Haleluya. Amen. Naho bamusubiza inyuma. Angalau Ashirizi kuhora. Ayo abandanize. Nabo mteme. Hawezi kuzika. Utiko abantu. Unajua watu. Bataneza kwa nikuza. Hawafurahishi na mema yako. Utiko abantu. Watu. Bataneza kwa kukubyara. Hawafurahishi na kukuheka. Hawataki kuishi sehemu. Ariko Nehemia. Watobia wapo. Wasanbarati wapo. Nataka nikutangazie. Mungu wa mbinguni anakuja kukufanikisha. Mungu wa mbinguni. Haleluya. Mungu apewe sifa. Amen. Mungu apewe sifa. Mungu wa mbinguni atakufanikisha. Imana nkorera. Mungu Nisha kutuma bikunda. Imana yakurego. Nisha kutuma bikunda. Imana y'Abrahamu. Dika saya bana. Beko tolo ngoni. Beko zekatana. Mungu wa mbinguni. Acha nivue sweta. Bomba mwikoti. Habiye tugomba kubaho. Imana yo mw'ijuru. Haleluya. Amen. Ndavuze. Acha niseme. Havugishwa n'Imana. Natabiri. Imana yo mw'ijuru. Mungu wa mbinguni. Nije gutuma bikunda. Anakuja kukusaidia. Ndabaraje. Acha niwaambie. Ndababwisha ukuri. Acha niwaambie. Imana yo mw'ijuru. Kuna Mungu wa mbinguni. Nije gutuma bikunda. Anakuja kukusaidia. Imana yo mw'ijuru. Mungu wa mbinguni. Hari Imana yo Kuna Mungu wa mbinguni. Nije gutuma bikunda. Anakuja kufanikisha. Yesu. Hari Imana yo mw'ijuru. Mungu wa mbinguni. Imana ya Abrahamu. Mungu wa Ibrahimu. Imana ya Isaka. Mungu wa Isaka. Imana itanirwa. Mungu wa Stefano. Imana y'amahoro. Mungu wa amani. Imana itanirwa. Mungu wa Stefano. Nije gutuma bikunda. Kufanikisha. Mungu wa kuambia Mungu nakusihi. Ururuka gato. Shuka kidogo. Ukahutu umuntu areweshe. Yuko hari ibintu bijya gutuma bikunda. Kubera wewe. Batubyaye. Ibatumye bikunda. Aho twiganye. Ibatumye bikunda. Amashuri twize. Ibatumye bikunda. Aho twagendanye. Imiryango yacu. Iyo tuvuka. Ibyo twabonye. Ibyatumye bikunda. Twaburi turambarira ngo. Wowe nene. Iyo uza gutuma bikunda. Cyari sharananira. Ariko Imana yo mw'ijuru. Ije gutuma bikunda. Haleluya. Ndabisubiyemo. Imana yo mw'ijuru. Ije gutuma bikufanikisha. Abisirayeli bari mu rugendo bamaze kunyanja itugu. Imana yo mw'ijuru yatumye bikunda. Uruzi bicamo kabiri barambuka. Imana yo mw'ijuru yatumye bikunda. Kufanikisha.
Uingize katika Imana yo mwijuru. Mungu wa mbinguni. Imana yo mwijuru. Mungu wa mbinguni. Imana yo mwijuru. Imana yo mwijuru. Ikirema mirambo ije gutuma bikunda. Imana yo mwijuru. Imana yo mwijuru. Imana yo mwijuru. Usige bote. Imana yo mwijuru. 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 Ije gutuma bikunda. Imana yo kutemera. Imana yo mwijuru. Imana yo kureme. Imana yego. Ije gutuma. Imana yo mwijuru. Imana yo kureme. Imana yo gusizeho. Imana ikomeye. Imana iteye ubwoba. Imana y'amahoro. Imana itabarika. Imana ibidohoza. Ije gutuma bikunda. Birashoboka ko umuryango wananiwe, birashoboka ko famiye yananiwe, ariko ndakuzaniye amatangazo aziranye n'ayo bakubariye. Ndakuzaniye amatangazo, ndakuzaniye igisubizo, ndakuzaniye ihumure, ndakuzaniye inyishu. Abantu batakunejeje Imana ije kuhakuneza, abantu batakubonye Imana ije kuhakuneza. Iminwa yacu iyo baduhaye kugira ngo ube nk'umuti, kandi iminwa yacu iyo batanze kugira ngo ihindure amahanga, iminwa yacu iyo baduhaye nicyo tuzoboha kizobohoka, kandi icyo tuzoreza kizoremeka. Ibi biganza iyi minwa yabo yayisengeye ikintu icyo ari cyo cyose bagiye kwatura ku maso wabo, icyo kimuboneka ko ikintu icyo ari cyo cyose bagiye kwatura imbere y'abarwayi, imbere y'abahinga, imbere y'abakoresha, icyo bazosaba kijyanye n'umugisha uhereye isaha reka ikiganza cyiza cy'Imana